2011 a hasi di ATA un instituto independiente den esfera publico. Na momento nan tambe parti di cambio nan ta cu institui un fondo separa cu ta yama Tourism Product Enhancement Fund. E fondo aki no ta resorta di ATA, e ta cay di gobierno di Aruba. Gobierno di Aruba ta maneha tambe e presupuesto pa e fondo aki. Pues parti di e toeristenheffing, pues e tourism levy, lo cual ta yama antes e room tax, parti di dje ta bay y ta keda den caha di gobierno pa e fondo aki. Y un parti di e toeristenheffing ta keda tambe pa gobierno pa otro proposito nan. Anto ATA ta 57% di entrada aki. E 57% ey nan e ora nos ta usa pa nos tarea primordial, cu ta mercadeo y posicionamento di Aruba internacionalmente, den diferente mercado, mas o menos un 5 mercado den diferente region. Y parti di esaki tambe ta bay si, mas y mas ultimo aña, den nos isla. Pues den cuido di nos, tur loke nos ta ofreciendo na bishitante, mas tambe loke ta importante pa nos comunidad. Anto, esey ta algo cu mi kier ta bon pa clarifica tambe, pues bo tin loke nos ta yama e manera con nos ta organisa colaboracion cu gobierno, nos ta papia di un infracomité. E infracomité aki ta consisti di ATA, di DOW, di Ministerio di Turismo, den caso aki, di DIP, por ehempel, tambe, colaboracion ta existi tambe cu Aruba Conservation Foundation, pero tambe cu DNM, dus Dienst Natuur en Milieu, y TPF tambe, na momento nan cu mester. E instituto nan aki ta traha riba diferente proyecto nan e ora infrastructural, pero tambe di otro indole cu ta na indole cu ta na den beneficio di nos turismo, pero tambe nos comunidad. Pues esey ta e manera con nos ta organisa tambe. Y esaki ta bisa tambe cu cada un di organisacion aki tin un papel den totalidad di kico ta un bon experiencia, kico ta un bon producto cu nos por ofrece conforme cu nos vision.